Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje te kelangjun havar amei atum pherangke amei kephapon. Chiti niphai 30 arni adap porphai 10 apor malom te kelangjun havar amei atum Rasinja Aklam methang asai hem along pherangke amei kephaponsi ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kapachunponji aphan kacherap kachetodun atum aphan an kachoropi pajirpon. Lapen kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan nangkelangdun pen alir alon nangkepidunji aphansi te kelangjun havar amei atum ahin pen choningripon. Lapen EM Lunsing Teron sitame aningkanvang ta ingtingsang theklongsi hum throk solar light pipon lapen labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kejutji aningve nongnam kachethang klong alunsepo lunsepi atum nangchetongdunji pusi te kelangjun havar amei atum pen nangpachinidun. Vaisong Terang report, Karbi Anglong News. Niphai 30 arni lo, si nanglitum pherangke abitung atum aphan sitame nangkechoro biparlo, amat nanglitum mena asai kaprek kaprek adim dokok tahai mini puvoiphit sitame nelitum te kelangjun havar amei lapen te ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje laso tirikam amei ahin pen te kelangjun la non ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ko-ansi kachesik ketang ma pu labangso aputhak rat aphan kepachiniji pu labangso pherangke amei kepha along nangchetongdun apot nanglitum aphan kardom pajirlo. Lasi pining mate sengkan 2022 aningkan nelitum te kelangjun jutang havar amei ahin pen ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji lake ingdeng 30 anlo. Lasi kedamtang 1991 aningkan pen chenglok Karbi Youth Festival kebidet pen labangso aklam mate jutang aklam along penang an ke ingdeng 30 an te kelangjun labangso jutang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponlong abang ke nelitum ta kopai lapen ning charongpik. Lasi labangso kachesik kachedang ke lalo. Nelitum mo pen jutang la havar amei meiphu pen chenglok tirikam akongchun abang ahin pen kepachini asonsi. Kedamtang an aningkan sitame te kelangjun along jasemet pet jakong orang nangkepidun abang ke lake Karbi Employee Association Dokmoka Zone atum pen abang ke penang an abang alangtum ardi nangpidun. Lason thakthaksi voreng keklem pen chenglok, contract keklem pen chenglok, pirthe bepar beha keklem atum sitame kacherap kachetu abang thetan lasi. Labangso along chunponbom dambomlo lasi penang lethot sitame nelitum kachesik pon abang ke lalo, ilitum kachinghon Dokmoka Division PWD Executive Engineer sir ahin pen kedamtang Ruptalin asengkan mate 2017 aningkan alangli Nothengpi ahem nangkepaklangdun pen chenglok aningkanvang sitame alangli paplut plepin pen eson kalite eson aningkanvang tame paklangbomlo, laso ateng pensi te kelangjun havar amei laso jutang havar amei mate Zonal Karbi Youth Festival abang ke alir alon tame ansi doponbomlo. Lasi penang lethot sitame alangli ahin pen akimi kepaklangpon abang ke lalo, Sot Recho Amangmun. Sot Recho Amangmun lake Voti arong abang alangli labangso paklangponlo. Nagaon Rubber Board pen rubber arong akejoi pen keron asai kedengpon. Rajesh Rongpi pen Nagaon Rubber Board atum pen chingki chingvaiponsi rong along amen a-list along kedo atum aphan rubber arong keronpon. Lasonsi Chiti niphai 29 arni Duarbagori constituency Deithor Police Station keparlo Deihori ahavar along Nagaon Rubber Board atum lapen Rajesh Rongpi atum chepatirpiponsi rubber arong keron asai kedengpon. Lapen rubber along kacherapdun atum lake Jameson Terang lapen Kensing Rongpi atum cherapdunsi labangso asai mesen pen pachunponlo. Lapen Deihori ahavar anatthu rubber ke-e atum jumheklang. Lapen labangso a-rubber akejoisi kelong pu amat kevar phangnonedetji aphansi Nagaon Rubber Board AGO lapen Rajesh Rongpi atum choningripon. Lapen labangso a-rubber ke-e ke chepaduk nakne lapen labangso a-rubber ke mo ke jojor cholang lapen keklemji ason jongsi chelong thekthedet pute Nagaon Rubber Board pen akerap longponthuji pusi Nagaon Rubber Board AGO pen pachiniponthu. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Inut YouTuber Bogadhor Ali mate Arman Hussain arloso nangkadrapjui apot hur chodut. Arman Hussain lapen Simpi Begum atum aphan nangkiridun bang 11 Jorhat asor aphan adap the-ang phren phrele apor duty keton atum kenepdun pen puthot police arideng kahodai thu. Non malom kachethangplo phangkedong alam pen ajok longri arlo hur chodut anpinlo. Lasonsi Dolamara Police Station arlo sita ahok ahak phangkedong atum lobon pusi rat atum kacheroktok ajok todap adap the-ang phren phrele apor anke kenepdun long abirta klanglo. Lahai ahok alam kapatini damji aphan Dolamara Police Station along an patebok damsi OC Kulendra Nath pen lamthe longlo. Inut Bogadhor Ali mate Arman Hussain, son of Muslim Ali, Dimomukh Gaon, Sibsagar asor pusi inut achor kedodang Simpi Begum, Titabor Jorhat asor aphan nangkadrap juisi japi juri edon ahem nangbohalo. Arloso ahem asor Dolamara si do pu abirta chelongsi adap prang apor nangkachiridun ahutsi bang 11 atum aphan rat atum nepdun cheksi puthot nelitum aphan nangbirta pen nangkekadrap atum lapen nangkiridun atum aphan anta thana along vanlaplo. Birta kelong atengke Arman Hussain abang inut Mufizul Ali alongsi kam choklemdun lapen Mufizul Ali apiso Simpi Begum pen aning kachedok ningkan kethom phli dolo pusi nangthandun. Bang 11 atum aphan rat atum areng ahu pasosepin pen nelitum aphan nangkahodai apot OC Kulendra Nath ahin pen kachoro pi pajirpon. Arman Hussain aphan karjupon ahut nelimen ahokpet Bogadhor Ali, Sibsagar asor, nelitum ningkan kethom phli angbong ning chedok chehanglo, laso pen ajoksi arloso abang kadrap jui nangpu amat nangkatjui puta than pachinipon. Halapu Mufizul Ali aphan nangtum pen anso angbong kachebohong kedokok tong nangkekatdun ma pu karju ahut nelitum angbong thang kachebohong ta ave lapen apinso abang ningkan kethom anbak nelongsi sai nangkachoklemdun puta nangpachinidun. Arman Hussain inut YouTuber alangli Vlogs Arman Official pusi chi-irpon. Alangli penang an Assamese alun amokha cover album cheselam-pon sita pini lapuson alam keklang pen amethang ta aning chiduksi chiru charnaplo. Kaziranga pen Risa Ingti, Karbi Anglong News. আজি ৰাতিপুৱা আমি খবৰ পালোঁ যে 11জনীয়া এটা দলক আপোনাৰ ডলামৰাৰ জাপিজুৰিৰ ওচৰত আমাৰ পাব্লিকে মানে আটক কৰি ৰাখিছে। সেই ভিত্তিত আমি গ'লোঁ। যোৱাৰ পিছত আমি গম পালোঁ তেওঁলোকৰ ৱাইফ, আপোনাৰ মফজিল আলী নামৰ মানুহজনৰ ৱাইফ ইয়াত মানে এজন ল'ৰাৰ লগত পলাই আহিছিলে। সেই ভিত্তিত আমি সেই চিম্পী বেগম আৰু লগত আৰমান হুছেইন নামৰ ল'ৰাটো আৰু ছোৱালীজনীক আমি উদ্ধাৰ কৰোঁ। তাৰপিছত আমি সেই তাৰ কাৰণে আমি সোধ পোছ কৰিবৰ কাৰণে লৈ আহিলোঁ আৰু লগতে আমি ভেৰিফিকেশ্যন কৰিলোঁ, তেওঁলোকক চালোঁ কোন সত্য কোন অসত্য, আৰু সেইখিনিয়ে আৰু বেলেগ একো নাই। তাৰপিছত এতিয়া আৰু তেওঁলোকক ভাল পোৱা পুৰি কিমান বছৰ হৈছে? তেওঁলোকৰ ভাল পোৱা বছৰ 3 বছৰমান চলি আছে। আচল এড্ৰেছটো ক'ৰ আছে এই মানুহটোৰ? আপোনাৰ ল'ৰাটোৰ এড্ৰেছ হৈছে আপোনাৰ শিৱসাগৰ ডিমৌমুখ আৰু ছোৱালীজনীৰ এড্ৰেছ হৈছে আপোনাৰ যোৰহাট তিতাবৰ। তো সেইটো বিষয় লৈ পেলাই তাৰ ছোৱালী পৰিয়ালে বৰ্তমানলৈকে আপোনালোকক FIR দিয়া হৈছে নেকি? নাই, আমাক একো FIR দিয়া নাই। একচুৱেলি তেওঁলোকৰ মানে যিহেতু প্ৰাপ্তবয়স্ক, তেওঁলোকে জাষ্ট চাবলৈ আহিছিলে, খবৰ পাইছিলে যে ইয়াত এই ছোৱালীজনী আছিলে, সেই ভিত্তিত তেওঁলোকে বিচাৰ খোচাৰ কৰিবৰ কাৰণে আহিছিলে। আচ্ছা, মানুহবিলাকে সোপা ধৰা, সোপা ধৰা বুলি কৈ আছে, তেনেকুৱা সময়ত যদি বেলেগে মানুহ আহি পেলাই যদি গোটেই এৰিয়াটো হুলস্থুল হৈ আছে, কি হ'ব? সেইকাৰণে আমি কালি সজাগতামূলক এটা হেৰি কৰিলোঁ, মিটিং কৰা হৈছিলে VDPৰ লগত, আৰু সেই ভিত্তিত তেওঁলোকে আমাৰ গাঁৱৰ মানুহখিনিও বহুত বুজি পাইছে, আৰু সেইকাৰণে আমাৰ ৰাতিপুৱা এই মানুহকেইজনক পাওঁতেও কোনো ধৰণৰ একো বেয়া প্ৰভাৱ একো পৰা নাই, তেওঁলোকক ধুনীয়াকৈ সোধ পোছ কৰিছে, পুলিচক খবৰ দিছে, পুলিচক সহায় কৰিছে, সেইখিনিয়ে আৰু।